Oh, lamoi mati lepo. MP election jutdet pen a-greeting local committee a-president Inghi Sangho kehai. Lapen nelitum vangrapet Hamren Municipality Board a-chairman Biren Tisso kehai. Lapen ke Hamren Mondol a-president Sarsing Phangcho kehai. Hamren Mohila Mondol a-president pi Kabon Ingtipi pen chenglok, pini ladak dais along ado akethe akeding, lapen pini ladak laso local committee ahin ahin arong pen nangchetongdun, sar lar sarpi sarpo korte ingjir kadokave aphan ta neli ahin pen suri suri kardom pajirlo, kardom. Penang alam nanglitum aphan nangthanlo. Penang alam nanglitum arjulonglo. Ahoklo, la nanglitum neliphrang nanglitum aphan nangthan alam ta ahoklo. Lasi lahelo neli thihek pensi nanglitum aphan nangthanpo. Athe abangke pini ke joining program. Lasi kechengsi abangke pini alanglitum APHLC, ASDC a-party pen alanglitum aning chelarsi, je BJP a-party ke keduk kelak kesung keboi keme jangre kadokave aphan ta kerap a-party pu laso mathasi pini alanglitum amena amena a-party pen chekakdunsi ilitum along jakong horang nangpidunji pusi pini ilitum along nangchepa-okdunlo. Lasi la pini nangchepa-okdun akorte ingjir kadokave aphan tame neli ahin pen suri suri kardom pajirlo, lapen alanglitum aphan nelitum dengponlo. Pini pen ke alanglitum BJP lo. Pini pen ke alanglitum, nanglitum Mahila Morcha atum pen chenglok, pen ke ladak Derar along PS committee kacharipon amei phu pen chenglok, keja atum pen chenglok, pini ilitum labangso amei kebipon jasemet nanglitum ning aklong kachekirla pen APHLC party pen puthot Bharatiya Janata Party along kam klem rapet longpo aphan abang ning arongpiklo nanglitum aphan, pen ilitum ning aklong pensi dengponlo. Pen nanglitum kadokave report anta mo nangve paji photro aphan, itum Karbi Anglong a-CEM Doctor Tuliram Ronghang alangli rideng ta lepo, lapen ke through social media Karbi Anglong adang along same chethanji nangkok aphan. Lasi Hamren constituency ke polling station 22, non akimi kepapon ta hini dokok lebon. Kedamtang ke 20. Population abangke ladak Derar along PS lo 691. Pen non MLA election aphan itum thap melang, dak ke 700 above dokok non next election abangke. Lasi itum kamathani abangke kedamtang apor asap phurkimo enang ASDC sorkar 1986 pen nangkachesong MOU kachetok 1991 1 April. 1995 1 April pen chenglok pini 2000 aningkan ASDC CPI(ML) kachekak 2022 pen, 2002 pen Congress a-government kevang pen chenglok 2017 Karbi Anglong along, Team Karbi Anglong ahin pen BJP a-party along kam klem pu rapet nangpo Karbi Anglong arat aphan. Sarpo aman pen achetongdun, ilitum local MAC mate EM Karbi Anglong Autonomous Council, Timung sir akehai. Lapen vangrapet Hamren VDC a-chairman Mohon sir akehai. Lapen vangphurapet Hamren Municipal Board a-chairman Tisso Sangho akehai. Pen chenglok Hamren Wholesale Abarim a-chairman Ingti Sangho. Lapen dak chetong rapet dais along Chetong rapet akethe keding lapen Mahila Morcha President pen chenglok, ilitum jirpo jirpi lapen berarlo aron tin pen kevang lapen jasemet pet pini BJP along APHLC aparty pen ajo do akorte lapen ingjir marli atum. Lasi neliphrang jongsi nanglitum aphan mesen mesen alam nangthanlo. Lapen jasemet pet abangke nelitum ko-an ma nangkethanji alam kaita nelitum thanbomlo. Sitame ahok ahok he alam abangke mo pen nelitum athengno Bikram Tokbi si nangtum aphan nangthan pamelo. Nelitum nangkethan, nelitum kejongdun ta lason thot helo. Lapen alangli Bikram Tokbi ta APHLC along klembom ahut kopisi ketheklong ma, kosonsi keklem ma ke, mo nangthanlo nangtum aphan. Than ta ho, lahai nangthan dam nangthan dun pen, nangtum manghudunlo. Manghudun pen, klemdunlo. Lapen keklemdun pen, dak derarlo, batai hini ke nangtum paremlo. Parem pen ta ali avedet abangke mo pen nangthanlo. BJP pen akejoi kepi asang si nangtum ta cholongbomlo. BJP pen kepi Orunodoi atangka nangtum ta cholongbomlo. BJP pen kepi. Ilitum alohi sarpo mate ilitum ning kachethenei EM MS Timung sir akehai lapen labangso amei along ilitum Mondol a President Phangcho Sangho akehai pen danglok neli address petlo, dais along kedo manpeng kedo akethe keding BJP along klem rapet leaders akehai, akehai pi atum, lapen ke bihek pini ladak derarlo aviar sitin pen kevang sarpi sarpo manpeng kedo habe haren basapo muchiar pen danglok kebi kithi. Lasi pini abangke mass joining ladak derarlo alongsi program korilo. Lason thakthaksi ladak Hamren homosti angkang kaprek kaprek a-PS along local committee arlo sitame lasonsi mass joining a-program biponlo. Lasi neli pudam abangke lahelo. Local committee along member president secretary pen chenglok kadokave member akehai akehai pi atum lapen pini dak derarlo local committee angkang arlo kedo VLC arong tin pen kevang rong kacharipon rong asar pen chenglok kadokave habe pinpo sarpi sarpo lapen korte lapen iger atum. Lahelo don atum, ilitum mayat tame neli chithek ponlongpo. Lasi keklem nangniji aphan pulote ilitum abangphutin seme matha parsik pen itum koso aparty along keklemdun pensi itum arong aru, itum asomar atum lo kapachari longji pen chenglok ason ason ali kapidoji pulote itum aparty aphan nangme itum lang pamini. Lahelo don atum, lasi BJP aparty lake party so kali lake. Along dochot ko aparty kali lake. Lake India eplang along kachari aparty atum pina BJP abangke. Lake komane Angtong Ingti ason mane J I Kathar atum matha bongbong si BJP aphan pavirdetji pu abangke titi ame pavir un-e don atum lake. Cholo dei, neli hang ali nangtum hang noi. Tuliram Ronghang zindabad. Tuliram Ronghang zindabad. Khorsing Timung zindabad. Khorsing Timung zindabad. BJP bang ama. BJP bang ama. BJP.